Әлбек, жеңісің құтты болсын. Жекпе-жек қаншалықты қиындық туғызды? Енді әлем чемпионатынан кейін біраз демалдық, жаттығу жасадық. Енді қазір бұл жарыста іріктеу болады. Іріктеу болғандықтан әр қарсыласымыз оңайлық тудыртпайды. Сондықтан бәріне дайын болу керек деп ойлаймын. Енді жауапкершілігі жоғары жарыстардың бірі, сондықтан енді сол деңгейді көрсету керек. Басты қарсыластарың кімдер? Енді басты қарсыласым бәрі осы бірінші, екінші, үшінші ойға қойған. Сол біздерді қарайды жоғары жақтағылар. Енді осы қарсыласым. Қазір өзің бабың деңгейін қалай? Енді қатты дайындықтың үстіндемін деп айтпаймын. Біраз демалғасын кішкене әлі өз-өзіме келу оңай болмайды. Не дегенмен оған қарамай кім қарсылас шықса да бәріне жеңуге дайын. Жақсы, сәттілік тілейміз.